Shoran, felis anochi. Bon bini na otro edishon di Noticia Cla Live. Mi nomber ta Tito Laclé. Pa durashon di e programa mi ta kombersá ku mi invitado, esei ta diferente awe. Suma plaser mi tenele un bia mas den nos programa. Su nomber ta José Figaroa. E ta presidente di sindikato FTA. Pero awe ta kombersá riba e pensamento sindikal na Aruba riba e tema di e ley di Hoffa. Mi kier yama señor Figueroa bon bini den nos espacio. Danki pa ta cu nos awe nochi. Nochi Tito, danki pa e invitacion. Ok. Mi tin varios pregunta, laat mi cuminsa di bia cu e prome. Bo ta bisa cu Hoffa, y pa cuminsa ta bon bo splica, Hoffa ta e ley di rey cu ta reino, mehor dicho Rijkswet, cu ta stipula con Aruba ta bay anda cu e supervision financiero. Tin hopi cu ta pro, tin hopi cu ta contra. E ta un upgrade, si bo wak asina, riba e ley cu nos tin caba di LAFT, cu ta esun cu ta regula e College Aruba Financieel Toezicht, Landsverordening Aruba Financieel Toezicht, pero den un nivel di reino, anto tin hopi hende ku ta kontra, anto un di nan ta e grupo sindikal. Señor Figueroa, bo ta bisa ku Hoffa no ta un tema politiko, sino un kuestion di prinsipio. Ki bo ke men spesifikamente ku esaki? Bon, wak, manera bo menshoná, esaki ta kuminsá na momento ku bo ta bai regla finanzas di di pais Aruba por medio di un Rijkswet. Kiko ta un Rijkswet? Un Rijkswet ta un rei un lei di di Reino Hulandes. Por lo tanto un ta un lei ku no ta wordo tratá den Parlamento di Aruba. No ta un lei ku ta nase for di Parlamento di Aruba. Ta un rei ku un lei ku ta wordo traha dor di Reino Hulandes. Sí, pero e ta wordo aprobá sí pa Parlamento di Aruba. E téknikamente e no ta wordo aprobá pa pa Parlamento di Aruba. Dus si bo wak legalmente kiko e e e e e outoridat di Parlamento ta na sierto momento una bes ku e e e voorstel nos mester tene na kuenta ku den e kaso akinan téknikamente nos mester yama e manera ke ta un consensus Rijkswet tambe pues tambe ta un diferensia entre un Rijkswet normal i pakiko pasobra un Rijkswet normal bo no bo no lo por regulá por ehèmpel Asuntunan finansiero di Aruba den un Rijkswet normal. Dikon? Pasobra segun nos statuut, lokual ta trata asuntunan finansiero di e paisnan, ta un asuntu, ta un landsaangelegenheid, ta un asuntu di e pais. Esei ke men ku normalmente Reino no tin nada di bisa den loke ta e finansas di e paisnan. Sin embargo, bo tin e e e fenomeno di consensus Rijkswet, anto Téknikamente den statuut nunka minda bo no ta bay haya e término consensus Rijkswet. Pero kiko e ta? E ta na momento ku paisnan ta di akuerdo, anto e ora einanan bo mag regulá un tema ku eigenlik no mag wòrdu regulá via Rijkswet, pero si tanten ku paisnan ta di akuerdo ku esei, e ora ei e por wòrdu regulá via un Rijkswet. Esei ta loke ta e consensus Rijkswet. Ke men bo tin un tema, finansas di pais Aruba ku konforme statuut no ta un no ta un asunto ku bo ta regulá por por medio di di un un rijkswet pero ku den e kaso aki ya voluntariamente bo por bisa si si nos por usa e palabra ei voluntariamente Aruba ta skohe konhuntamente ku Reino Hulandes òf ku Hulanda pa regulá esaki por medio di un rijkswet. Pero kiko e problema ta einanan atrobe? Un rijkswet ta un lei ku Aruba su ròl den kon un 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 rijkswet ta kom tot stand, Aruba su su òf e e e e ròl di parlamento di Aruba ku ta e e representante di pueblo arubano e ròl ta un ròl hopi limitá. Esei ta loke e punto ku bo ke mende ku ta e prinsipio i no Politico pasobra ay nan ainda mi ta buscando bo bo contesta riba esaki. Sí, corecto. Dus atrobe pueblo na Aruba ta vota pa par nos sistema democratico ta cu pueblo ta vota pa parlamento y parlamento ta tuma decisionnan den nomber di pueblo, decisionnan legislativo. Nan ta bin cu leynan, nan ta amenda leynan, nan ta cambia leynan, nan por stop leynan tambe. Esei nan ta leynan, awor bo menshoné un landsverordening, esei ta leynan di Aruba. Na momento ku bo ta pusha esei den direkshon di un consensus rijkswet, ku bèrdat E consensus ta pasobra supuestamente e ta voluntario, pero e ta un forma di un Rijkswet, ke men ta un ley ku ta wordo crea door di Parlamento Hulandes. Eynan e ta wordo crea, eynan e ta wordo duna contenido y na final di dia anan ta aprobe y cualkier cambio na un Rijkswet no por wordo haci door di Parlamento di Aruba, por wordo haci solamente door di Tweede Kamer na Hulanda. Dus esei ta e parti di prinsipio ku mi ta komprondé. Awor, por ta esei ta kontestá mi pregunta number dos kaba, pasobra mi pregunta number dos ta basikamente ku bo ta bisando por ta ta un verlengde di number uno di e kontesta ku bo a duna. Bo ta bisa ku e lei aki ta un insulto pa parlamento i pueblo. Anto era mi pregunta tabata, pon por ta mi sa kontesta awor, unda eksaktamente bo ta mira e falta di respet ei? Just humor me. Sí, dus un e falta di di respet ta ku atrobe bo ta tratando uno un asuntu i esei nos tur ta di akuerdo kuné, no por ta otro, ku segun statuut e ta un asuntu ku no tin nada di ber ku Reino. Finanzas di pais Aruba ta un asuntu di pais Aruba segun nos statuut ku ta Landsaangelegenheid. E ta un landsaangelegenheid. Ke men Reino no tin un ròl pa hunga einan. Unda ku Reino por hunga un ròl ta na momento si bo mira ku e maneho ta bai di estado malu ku bo ta bai haya ku bo tin ondeugdelijkheid van bestuur, anto e ora ei Reino por step in dor di duna aanwijzing. Kon a pasa den pasado. Pero kiko esei ke men? Esei ke men ku nan por treat op curatief. Nan por treat op after, after the fact. Nan no por treat op preventief. Anto loke ta wòrdu hasi awor aki nanan ta ku Reino ta bai mete su mes preventief. Dus preventief promé ku algu pasa ya kaba e ke bai limitá bo den kiko bo por hasi. Pues esei ta e base di e hòf. Hòf ta Hòf riba su mes i e hòf ta mará na e LWHO, ta dos dos lei ku ta kana huntu. E LWHO ta e Landsverordening Houdbaarheid di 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 e e finansia. Dus sorry ik ik ik. Si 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 dus e ta e ta e Landsverordening. Kiko ta hasi? Dus e e e hòf mes ta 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 pone e reglanan general, anto e LWHO ta spesifiká kiko nan kiko ta e kontenido ku Aruba mester mantené su mes na dje. Anto kiko ta pasa yori? Dus bo ta bai dor di bi dor di regulá esei via di un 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 Rijkswet, e ora ei Hulanda preventivamente Dus pa e ke evitá ku Aruba hasi sierto kosnan den den ámbito finansiero. Pero esei a base di nos nos statuut esei no por. Bo por trade off solamente achteraf si bo konstatá ku kos a bai malu bo por grijp in, pero bo no por bin ku reglanan pa evitá ku kosnan por bai fout. Pakiko? Pasobra ora ei bo ta limitá e e e outodeterminashon Di Aruba, locual ta locual ta a base cu nos tin a base di nos statuut. Esey bo ta yama dus e falta di respet cu tin e ora e momento aki? Si, e ta e ta un falta di respet pa cu nos sistema democratico. Pakico? Pasobra Aruba, manera mi bisa awor, Aruba ta vota pa su parlamentarionan y su parlamentarionan ta guia e pais, e ta pone un gobierno, etcetera. Awor, mi a duna e ehempel aki, mi ta acorda dia cu nos ta den den. Den parlamento, unda ku por ehèmpel awor aki nos tin sierto palabrashonnan, pero mañan ta bin un partido ku ta bisa no pasobra kiko leu mai tur e e palabrashonnan. Nos ta bai hasi sierto invershonnan, sierto Mi mi kier a bai mi mi tin mi tin e pregunta aki rato pa bo, pero ban promé na e siguiente. Bo ta bisa ku bo ta kere Ku Hoffa ta kita poder di Parlamento di Aruba, ki tipo di desishon konkreto lo wòrdu limitá segun bo persona? Wak, bo ta, dus Hoffa, atrobe Hoffa ta verwijs na e LWHO, e LWHO ta duna bo kiko ta e límitenan di loke bo por, bo por hasi, kiko nan bo. Mañan ku un gobièrnu disidí no, pasobra kiko mi ke, mi ke hasi sierto invershonnan, mi ke, mi ke move den sierto direkshon, pasobra un kos tambe ku nos no por lubidá ta ku e Rijkswet aki ta wòrdu aprobá bou di un gobièrnu ku nos tin awor akinan, por ehèmpel, si akaso yega asina leu, pero e no ta bai dia ku tin un kambio di gobièrnu, e Rijkswet ei no ta bai disparsé. E ta bai keda long term. Bo komprendé ke bo ta bai mara no solamente e gobièrnu ku nos tin awor aki, no solamente e parlamento ku nos tin awor aki, pero parlamentonan i gobièrnunan den futuro. So bo ta bisa y bo ta adelantando mi meneer, bo ta bo ta adelantando mi preguntanan. Bo ta bisa tambe cu si un gobierno nobo gana eleccion cu otro plan financiero, bo ta bisa cu Hoffa lo stroba esey. No ta esaki, no esaki no ta un riesgo real pa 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 democracia? Claro cu si, pasobra esa anto esey ta e ehempel cu mi kier a bay na dje, bo ta haya un partido, e ta bin cu un plan financiero cu ta ta sali for di e limitenan di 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 Hoffa of for di for di e limitenan di LWHO, pero e Pueblo democraticamente ta bisa no, esey ta e direccion cu mi ke bay. Nan ta vota masalmente riba e partido ey, e partido ey ta haya mayoria den parlamento. E partido ey no por haci absolutamente nada pa cambia ni e e e e Hoffa, pasobra ta un Rijkswet, e no ta algo cu por worde cambia localmente, y pa colmo e no por haci nada pa cambia e landsverordening E LWHO tampoco, cu aunke cu ta un landsverordening, pakico pasobra den dje tin un articulo cu ta bisa pa calke cambio na e landsverordening aki prome cu bo por hacié bo mester di acuerdo di Rijksministerraad. Ke men bo ta mara e e autoridad maximo di bo pais cu ta bo parlamento, bo ta bisa parlamento no mag tuma un decision si e no haya aprobacion prome di Rijksministerraad, cual ta algo cu mi ta kere niun pais na mundo no lo kier pa su organo di mas halto, su volksvertegenwoordiging, ta wordo mara na aprobacion di Rijksministerraad di un otro pais. Pasobra con cu bin con cu bay nos ta den mesun reino, pero Hulanda ta un otro pais cu Aruba y Corbon. Nos por yam'é Rijksministerraad, tecnicamente ta Rijksministerraad, pero basicamente ta Ministerraad di Hulanda ta. Anto Bo ta bo ta bo ta limita e e e bos democratico di bo pais na momento cu bo kies pa un structura asina aki. Y atrobe bo y mi ta bolbe menciona e no ta limita solamente di e gobierno cu tin awor aki y di e parlamento cu tin awor aki sino di parlamentonan y di gobiernonan di futuro. Eventjes, eventjes tussendoor, mi a wak cu boso a papia cu señor Eric van der Burg na Aruba. Despues mi mes a papia cu nele, anto mi a bisele cu bo a wak boso a combersa, el a compro, el a admiti esey, bon, nos a wak e visualmente, dus bon pa negu'e. Mi a puntr'e si e encuentro ey tabata suficiente pa e cambia, pa e cambia su pensamento. Basicamente el a bisa mi no, el a bisa mi no cu el a bisa boso tambe cu e ta hiba boso preocupacion eynan, pero ta na Parlamento di Aruba tambe despues ora cu rey bin bek pa nan vocifera nan descontento. Dus e ta mustra mi cu contrario na loke boso ta bisa of cu ta bisa e ta un done deal caba. E ta mustra mi cu E no ta un done deal ainda. Bon, e úniko kos ku por stòp e proseso aki, i esei mayoria òf praktikamente tur akadémiko ku bo lesa ku ta trata e tema di Consensus Rijkswet ta bisa bo tambe esei, ku un Consensus Rijkswet no mester konsenso solamente na momento ku bo palabrá ku bo ta bai enkaminá e kaminda di un Rijkswet, pero e konsensus ei mester t'ei durante e e proceso completo prome cu e Rijkswet a of e consensus Rijkswet bira un Rijkswet. Si na calke momento durante e trayecto aki Parlamento di Aruba cu ta e voz di pueblo di Aruba, esun e unico cu por papia den nomber di di pueblo di Aruba bisa cu no tin consensus mas riba trata e tema aki por medio di un Rijkswet, e proceso mester stop. Esey tur hende ta di acuerdo cune. Pero no mas cu Parlamento tin cu haci esey. I esei ta e motibu tambe pa kual nos a bai parlamento, unda nos a urgi parlamento pa sa para e proseso aki, pasobra manera ke ta kanando kinanan e no ta e e ta e ta kibra e derecho di outodeterminashon ku nos tin komo pais. Ku ta i kiko esei ta? Bera un palabra bunita pero esei ta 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 hou in lokual nos a papia awor ei unda ku bo parlamento ta e vos di mas halto pa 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 tuma desishonnan den nòmber di bo pueblo. Ma pa puntra bo ora riba señor Van der Burg i durante e bishita ei tambe el a bisa ku, korigí mi si mi ta robes, ku Hoffa lo baha kosto di interes i Spaar plaka. Dikon sindikato no ta mira esei komo un benefisio awor aki? Mi ta kere Nos, y nos a indica esaki dia nos a papia den Parlamento tambe, tin algun cos cu bo por tuma como vaststaande feiten, y un di e vaststaande feitennan ta cu Hoffa, of en todo caso acepta Hoffa, lo kier men cu bo ta haya beneficionan financiero. Esey no ta un punto di discusion. E problema ta kico ta e prijs cu bo ta paga pa e beneficio ey. Ke men, bo por bisa mi berdad, ey, bo sa mi ta bay duna bo mihon, un mihon renta, etcetera, masha bunita, pero y esey ta locual nos a trece dilanti tambe na diferente momento, tur hende ta papia di e beneficionan, pero ban papia un rato e lasternan, ban papia di e lasternan, ke men, berdad bo ta duna mi un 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 mihor un mihor renta, bo ta bai bo ta bai yuda mi ku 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 fiansanan internashonal, pero kiko tin e otro banda? E otro banda tin ku bo ta bai limitá mi pueblo di tuma desishon pa su mes, pasobra mi pueblo ta tuma desishon dor di apuntá un parlamento i e parlamento ei ta tuma su desishonnan. I na momento ku bo ta bin bo ta bai hinka kosnan den bachi di Rijkswet, bo ta bai hinka kosnan den bachi di landsverordeningnan ku no por wòrdu kambiá sin Aprobashon previo di Rijksministerraad, einan bo ta limitá sin duda, mi ta kere no no tin duda ku esei ta un limitashon den e poder, den e derecho demokratiko di un pueblo, den e kaso aki e pueblo di Aruba, pa outodeterminá kiko òf unda e ke bai. Mi ta papiando ku José Figueroa ku ta presidente di sindikato FTA pero kinan e ta komo e vos sindikal riba e parti di Hoffa, e lei di Reino ku tin ku bai regulá e supervishon finansiero. No lubidá Welcome Snack situá den De La Salstraat tur dia shete dia pa siman nan ta habrí anto nan ta perkurá pa abo ta bon alimentá for di mainta te ora ku nan sera atardi dos or. Bon desayuno. Bon almuerso, Semi, Sonia y Beatriz ta yuda bo cu un sonrisa riba nan cara pa abo ta bon alimenta. Mi ta papiando cu mi amigo señor Jose Figueroa riba e tema pues di Hoffa. Señor Figueroa, nos a papia riba e lusten y lasten di Hoffa, pero tin un motibo pakico Hulanda ke pusha E hòf aki, pasobra ta nan a bin ku e parti aki. I tin un motibu, nan no ta konfia nos mas. Dus eigenlijk ta nos mesun falta eigenlijk ku nos ta pará dilanti di situashon aki. Bo ta bisa òf bo ta indiká ku Aruba ya tin lei lokal pa manehá finansas. I mi pregunta ta, voorlopig mi hasi wek por ningun kaba, dikon abo ta kere ku Hulanda no tin konfiansa den e lei? Mi ta kere bo sa kontesta i ami tambe ta bai papia riba esei aki rato, pero pakiko bo ta kere ku Hulanda tin deskonfiansa pa kual nan ta bin pusha e lei di Hoffa? Wak Tito, mi ta kere si bo hasi mi e pregunta aki sinku, ocho, dies aña pasá mi por a lo mas lihe mi por a komprondé e e e e postura di Hulanda. Pasobra bèrdat manera bo ta bisa e kos aki nan ta ta basá riba deskonfiansa. No, Hulanda tin un deskonfiansa den Aruba su abilidat pa maneha su propio finansas publico. Di otro banda, nos no por lubida cu pa e ultimo dies añanan Aruba ta den un trayecto caba di supervision financiero. Lami para bo nan pasobra e motibo cu, y bo por coregi mi si mi trobes, pero mi sa cu mi tin e informacion ey, cu ta un acto cu Aruba a haci den pasado, a pone ku awe nan ta deskonfiá. Nan no ta deskonfiá per se i mi no ta tumando parti pa Hulanda den e kaso, pero ta gewoon facts nan ku tin awor aki riba mesa ku nan tin algu ku Aruba a hasi ku nan ta oke ku Aruba ta bayendo bon, nan mes ta komprometé ku Aruba ta bayendo bon, pero e problema ta e konfiansa ku algu ku Aruba a hasi ta ku dos parlamentario den pasado a konkel, bai asina. Ku e lei di laf ku ta bisa ku hey e kos ei bo ta bai bo ta bai hunga mi tuba ei un bia mas. Dus pa via di e akshon ei awe nan ke sigurá ke no ta pasa mas. Dus bo ta bo ta di akuerdo ku e parti ei? Bo sa mi atrobe si Hoffa a bin inmediatamente despues di esei mi lo por tin mas comprension p'e manera di pensa di di Hulanda. Pero mientras tanto nos ta papiando di basta aña pasá. Sí, pero e problema ta ku nan por bisa bèrdat, no ta tin nesesidat pa nos tin un issue unda ku konfiansa un parti dje. Bèrdat na 2014 esei a sosodé, pero a bin e covid i ora ta tin un momento ku a wòrdu kreá no dor di nos pero dor di mundo ku Aruba haña su mes ta fia plaka ta einan nan di oke nos ta fia plaka pero nos no ta konfia bo dus pa nos make sure dus i p'esei a tarda tantu aña ku no ta tin nada pero ta tin nesesidat dor di e motibu ku a bin dilanti òf mi ta wak robes. Si, pero mientras tanto covid ta un seis shete aña pasá. Durante tur e tempu ei, supervishon finansiero a sigui tuma lugá, a sigui tuma lugá a base di Landsverordening, LAft, nos a menshoná na diferente momento, ku e ku e supervishon finansiero a base di un Landsverordening enanan, Aruba su posishon i su kumplimentu ta bon, tur hende ta di akuerdo ku esei, tur raportnan ku nos por mira ta bisa ku situashon ta mihó. Entonces ora e pregunta pa mi ta, ta keda, e pregunta pa nos komo sindikato ta keda, kon bin Si nos ta kumpliendo, dikon Hulanda su eksigensia pa ku supervishon, pakiko e ke subi e eksigensianan ei? Dikon no, dikon nos no por mantené meskos? Kiko nos a hasi ku ta, ku ta, ku ta, ku awor akinan nos meresé di bai tuma un stap atras i nan squeeze un poko mas duru pa loke ta trata supervishon? E kambio ku Aruba a hasi e biaha pasá ku ainda Ta zet nan dwars. Pero nos ta papia un cambio di mientras tanto diesdos aña pasa. Ke men diesdos aña largo e cosa a, a, a pasa. Bo sa, dus e ta, wak, lo, si nos tabata den un situacion di incumplimento, cu nos no ta, nos no ta, nos no ta uh, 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 cumpli cu nos, lo cual nos a palabra, etcetera. E ora mi por comprende Hulanda bisa, no, pero bo sa kico bo ta echando baina, pero nos ta canando bon, pues mi no ta Komprondé e lógika di Hulanda di pone tanto empeño awor akinan pa bisa no, nos tin ku por hisa e kos aki, nos tin ku por hisa supervishon na un nivel ku asta lo bisa na un nivel antikonstitushonal. Siguiente pregunta riba e tema ei ta bisa ku bo ta bisa Hulanda no a mustra sufisiente apoyo durante di e krisis, pero awor ta pidi kontrol. Kiko eksaktamente Aruba a falta di risibí di Hulanda segun bo? Mi no ta kere falta di risibí, mi ta kere e forma ku a duna. Tito, abo ta, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta haya bo den un situashon finansiero fasioso, bo ta bai serka bo mayornan, bo ta bisa, ey, mayornan, bo sa kiko? Mi mester un fiansa ki nan, yuda mi. Sa bo ke miu, ata ki, ata 10.000 eldo ki, wak bo kon bo por yuda bo kurpa. Den mayoria kaso bo mayor lo hasi dos kos, òf nan ta bisa bo sa kiko e 10.000 eldo ta pa bo, òf bo ta paga mi 10.000 eldo bèk. Tur tur dos eseinan mi lo komprondé. Na momento ku bo ta bisa mi, ey miu, bon, 10.000 eldo, pero bo sa awo kinan bo tin ku kuminsá paga mi interes riba dje, no? Anto einan mi ta bisa wara, einan unda ku den nos den nos den nos statuut ta bisa ku nos ta apoyá otro den momentonan difísil. Esei ta esei ta esei ta loke e e e henter e e Reino Hulandes ta basá riba e pensamentu ei. Ke men dikon si bo ta fiá mi shen bo no ta kobra mi bèk shen? Na momento ku bo bai kumsa kobra mi renta etsetera ta negoshi bo a kumsa hasi ku mi. No? Anto sigur Hulanda ku por medio di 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 komo ta bisa di Union Europeo no solamente ta fia ta regalá plaka tur rònt. No, mi ta bisa i atrobe ami no ta bisa ku Hulanda mester a regalá nos plaka pero mi ta bisa dikon bo na sierto momento bo ta kis pa bai kumsa hasi negoshi ku mi anto bo ta bai usa e porsentahe ei pa bisa oke mi ta willing pa bah'ele Basta ku bo bai di akuerdo pa mi bai bin ku supervishonnan ku asta eigenlijk no mag. Nos, nos. Hopi ta bisa e parti ei ku nan ta wak bisiña ta haña plaka, nan a duna Colombia mes kuantu plaka, nan a duna Turkia, nan a duna tur esei, pakiko nos no? Mi bai i mi bai puntra, mi bai op de op de man af mi bai puntra nan di no pasobra. E leinan ku tin e statut, e forma ku e statut ta strukturá, e forma ku nos akuerdonan ta strukturá, no ta permití Hulanda pa hasi e tipo di konan ei i ku otro paisnan, e otro paisnan si nan no tin e e bottleneck e kompará ei, nan tin freeway pa hasié, sino nan lo hasié. Esei ta un di e motibunan ku nan a duna mi. Bon, Tito, mi ta kere e kontesta ei, Mi no ta mira ningun tipo di, pa kuminsá e statuut einanan ta nos mes a trahe, òf no, ta Hulanda a trahe ku nos. Nos no tabata pais independiente, nos tabata kolonia hulandes. Pues bo ta bisa mi bo ta sera akuerdonan ku paisnan ku nunka tabata forma parti di bo. Mi ta sera mihó akuerdonan unda mi ta apoyá nan di un mihó forma ku mi ta apoyá eks kolonianan di mi mes. Pues e e e e argumento ei mi no ta mir'é, sigur no si nos lesa kiko ta pará den nos statuut, pasobra den statuut ta para duidelijk ku nos tur ta ondersteun otro, nos ta apoyá otro. Anto bo no por. Steunend op eigen kracht, noch met de wil elkander bij te staan. Atabi, atabi. Anto e ora ei e pregunta ta, ei den nan bo no por haya un espasio ku bo ta duna mi un apoyo I unda ku bo ta fia mi shen, mi ta paga bo shen bek. Mi tin ku sera e programa, pero mi tin dos pregunta mi a si mi por hasi ainda. Sindikatonan ta bisando ku klausulanan pa sali for di hòf ta kasi imposibel. Ta esei ta un trap, un trampa pa Aruba segun bo? Wak, mi ta kere si nos wak e experiencia di nos nos paisnan compañero den Reino, ta importante pa wak kiko nan experiencia ta ku e tipo di clausulanan ei. I dos, si bo wak e clausulanan riba su mes, semper mi ta bisa mi ta mi ta compar'é ku bo tin ku haya un rapport ku puru tin tres aña trae otro. Esei ta loke ta para. Tres aña trae otro bo mester cumpli ku e exigencianan mas halto, ante ora bo por opta pa ta out. Un di e problemanan ku mi tin einan ta ken ta esun ku ta disidí ku bo ta out? Ta Hulanda. I no solamente esei, pero ban bisa dos aña mi a kumpli ful ful. Di tres aña, pa un òf otro motibu un di e tin a bira un negen, nos ta kuminsá ful di nobo, mi tin ku bolbe haya tres tin tres rapòrt di puru tin trobe tras di otro. Anto einan ta e problema bo wak bo bo ta bo ta pone eksigensianan asina haltu ku mi ta kere mi ta duda ku pais Hulanda mes por kumpli ku eksigensianan asina haltu. Pa e siudadano komun dikon e tema aki mester importá nan? Kiko lo kambia den nan bida diario si hòf a pasa? Mi ta kere e kontesta ta nos a nos a tochi na diferente momento pasobra kada siudadano konhuntamente ta skohe e gobernantenan di su pais, den e kaso aki di Aruba. Pues na momento ku bo ta yega na un situashon unda ku hendenan ku ta bai tuma desishonnan òf hendenan ku tin ku aprobá desishonnan ta hendenan ku ni abo ni ami no konosé i nunka a vota pa nan, esei ta bisa hopi riba mi outoridat pa determiná unda ku mi pais tin ku bai. Pasobra esei ta e base di nos sistema demokratiko, nos konhuntamente ta vota pa un parlamento ku ta nombra un gobièrnu ku ta dirigí nos pais den e direkshon ku nos ke pa e bai. Anto na momento ku esei ta wòrdu limitá na aprobashon di otronan, anto e ora ei ami komo siudadano ku aunke pa mi un voto ku mi tin, mi ta pèrdè e derecho di determiná e direkshon unda ku e pais ku ami ta biba riba dje tin ku bai. E programa aki ta wòrdu mirá rònt i tambe sigur BZK ta wak e, gobièrnu hulandes ta wak e. Si bo tin un mensahe direkto pa gobièrnu di Hulanda awor aki i Hulanda mes, kiko lo ta e liña mas importante ku bo ke manda pa nan awor aki via e programa aki? Supervishon finansiero ta importante pa nos. E ultimo dies añanan, diesdos añanan ta ta prueba di e echo ku e ta bon, pero nos mester semper keda anda den e limitenan di loke nos palabrashonnan ta. Hulanda, i mi ta kòrda meneer Van der Burg, si mi no ta ekiboká, hasta menshoné ku afspraak ta afspraak. Nos mester kòrda ku statuut tambe ta un afspraak. Ku e limitenan di kon unda e e e e e grenzennan den nos reino ta kore tambe ta afspraak i tambe nos tin ku kumpli ku nan. Pues nos no tin problema ku supervishon, e ta yuda, pero nos no por bai asina leu ku e supervishon ei ta krusa limitenan di unda e outodeterminashon di paisnan den reino ta yega. Señor Figueroa, masha masha danki. Ta duidelijk hopi informacion valioso cu nos a haya di bo y di un angulo diferente. Mi kier agradeci bo, anto spera cu nos por conta cu bo den futuro pa mas temanan sindical of di esaki manera cu ta yama nos atencion cu ta algo mas mas nacional. Masha danki pa e invitacion. Okay. Tabata den e caso aki e presidente di sindicato FTA, el a papia awe, bo por bisa, na nomber sindical dus di mayoria sindicatonan pasobra nan ta un bloke riba e tema aki riba e parti di Hoffa. Mi ta spera cu abo a haña un miho comprension di e tema, pakico ta importante, kico ta e bottleneck, kico ta e problemanan entre Hulanda cu Aruba y usa e informacion aki responsabel, consciente y asina abo tambe ta hiba nos Aruba adilanti. Pa bo atencion presta danki. Mi nomber ta Tito Laclé, na nomber di mi cas comercial Welcome Snack mi kier agradeci bo y desea bo un feliz anochi.